Nakapatente ng ngunyan ang labikan 46 anyos sa si Roberto Sakayan E. Basco sa sendang residensya sa Sitio Labanon, Barangay Basud, Bakakay, Albay. Binawian ng buhay si Sakayan matapos na sumemplang sa pigmamaneong motorsiklo. Kan mabangga ang sarumbalaw bagaw na ayam sa Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Pasado alauna ning maagawng kang nakaaging Domingo, Septyembre 17. Mabuot na tugang, asin responsableng padre di pamilya kung iladawan ni May ang sayang tugang na si Roberto. Istorya niya, antes mangyaring insidente, nagparang pasubot sa indang biktima na makikilamay. Alagad ito na pala ng huring bes na mahiling nindaang sa indang tugang. May dara-dara pa po, hamburger po. Sanay po kaya siya magbakal pa sa lubong. Hindi sa tulo po kay ate, tapos inisa magtuga. Nagkalat po duman tulong kang burger. So buns. Inururot pa na po ito ni kuya. Sabi po, may nakahiling pa na po na kinamang. Makulugon lang po sa buot. May nakahiling daw po. Tapos hinapot pa na po nga ni. Kung okay lang. Tapos nagsimbag po na po si kuya. Ayo. Hasta sa presente, blanco pa ang kapulisan sa kung sisay ang tagsadiri kang nabunggong ayam na binawian maning buhay sa insidente. Sa ibong kaini, asigurasyon kan Malilipot Municipal Police Station sa pamilya kang biktima na tututukan ninda ining kaso. Based sa RA 9482 na dapat ang refusal nga ni sa pagakod kang ayam na may pagsadirita, may fine na iyan na 500. So much so pag nagkaiguning araw kayo ni kada violation, tapos halimbawa naging subject so ayam na nakabangga or may nakagat, mga araw kayo na kada araw kayan may fine yan, and pwede sindang file ng appropriate case. Nangapudan man ang hipatura sa may mga atama na ayam na maging responsabling pet owner nga ni day nang may masayang na buhay dahil sa buhi o nakakabuhing ayam. To consider the fact na ang ayam daing sa diring isip. Kaya kita na mga kadsadiri, obligasyon ta and responsibility ta na pangatamanan ang so ayam ta, saro pa kasi may Animal Welfare Act din kita. Siyempre para mapangatamanan sa tuyang mga hayop, and also so mga posibleng madiskwido pag-araw nga ni kayang pangyayaring iyan. Sabi ko nga ni, warang sa diring isip ang ayam na basta na lang yan mabalyo, kung maano yan mabalyo talaga. Mientras tanto, ulit akapusman ang pamilya. Nangapudan man ang mga ini na matawan asistensya, lalo na sa gastuson sa pagpapalubong sa biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal